Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut kucke mer eis d'Broschür Apprendre le luxembourgeois e bësse méi genee un. Maja, also d'Lektioun eent hu mer scho gemaach, d'Famill, zwee de Kierper, dräi d'Faarwen an d'Kleeder, véier hunn a sinn. Dat ass haut um Programm, d'Lektioun 4. Da gi mer mol dohinner. 3, 4, voilà. An da maan ech e bësse méi grouss, dass der och alles gutt liese kënnt. Also, Lektioun 4, hunn a sinn. Hunn. Ech hunn ee Jong. Du hues nëmmen ee Buch. Hien huet eng Duechter. Hatt huet en neie Frënd. Mir hu keng Zäit. Dir hutt e schéint Haus. Si hunn zwee Autoen. Ech hu vill Chance gehat oder ech hat vill Chance. Ech hu keen Hond. Ech hu keng Plaz. Ech hu keen Haus. An da komme mer bei d'Verb sinn. Ech sinn eleng. Du bass net léif. Hien ass schonn do. Hatt oder si ass nach net do. Mir si räich. Dir sidd aarm. Si sinn nach an Italien. Ech sinn nach ni a Kanada gewiescht oder ech war nach ni a Kanada. Da kucke mer eis dat nach eng Kéier un. Also, ech kann och nach méi grouss maachen. So. Bëssen zentréieren. Hunn, ech hunn ee Jong. Du hues nëmmen ee Buch. Hien huet eng Duechter. Hatt huet en neie Frënd. Mir hu keng Zäit. Dir hutt e schéint Haus. Si hunn zwee Autoen. Ech hu vill Chance gehat oder ech hat vill Chance. Ech hu keen Hond. Ech hu keng Plaz. Ech hu keen Haus. Sinn, Ech sinn eleng. Du bass net léif. Hien ass schonn do. Hatt oder si ass nach net do. Mir si räich. Dir sidd aarm. Si sinn nach an Italien. Ech sinn nach ni a Kanada gewiescht oder ech war nach ni a Kanada. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.